ko iyan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yo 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 yo. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Terindog na, terindog na, terindog, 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 terindog. Terindog na, terindog, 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 terindog. Twist. Gonna do the twist. And it goes like this. Martes, mga tugang, October 11, 2022. Last summer. Kami po nagapaabot girarainin pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family maray na aga po Pilipinas. Good morning Legazpi City. Good morning Daraga. Good morning Probinsya Canalbay. Mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Good morning po sa Indogabos. Ngayon po kitang 7 o'clock in the morning. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. May mga birthday dyan, happy birthday. Sa luwas, mga tugang kasangga niya to dyan ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Mga baretang mainit sa morning hirit. Technical Department, June Napolis. Newsroom, News Director Edwin Peralta. Nato daw si Direk Edwin Tapermi at tabo ni. Ang pag natutuparan ko dyan sa baba, ang direksyon dyan, permi hali duman sa... Dapat baga, kung hali kang banyad, hindi ka sa Rizal Estate, magi ba ko? Dapat si Direk Edwin, ang direksyon niya, ang hali niya, digdi sa... Hali digdi sa may tiktone. Kaya nga ako si Direk, may iba ng harong na, may nabakal ng harong dyan sa... Pero nga niya, may nabakal ng harong si Direk Edwin dyan sa may tiktone, pero permi ang atabo... Baka may pigarong-harong na. Sarawayon ka ngaya. Grabe. Grabe ni News Director Edwin Peralta E. Salceda. Hanggang po kitang 7 o'clock mga tugang. Nakatulog ka na ngayon oy. Kalangan kang alas 7. Siyempre po mga tugang Mega Force Patrol. Nakataltag sa bilog na probinsya Canalbay. Sa mga bareta in the morning. Dearest Jesus, welcome. I am not worthy that you should come under my roof. But welcome and thank you. Ano yun? Thank you, welcome and thank you. Good morning. God bless us all. Yan. Good morning, pare. Paring Ray Romero, Marinaga Tabi Simo. Our lives are the only meaningful expression of what we believe and in whom we believe. The only real wealth for any of us lies in our faith. Ayos ah. Good morning, Tabi, Sir Ben, Sinita. Our lives are the only meaningful expression of what we believe Twist again. and whom we believe. And the only real wealth of any of us lies in our faith. Magayon na dapat pag-atid-atidon niya tungo niya na pagkaaga. Twist again. Adik, ano na nga yung Bicol ka ito? Para na po kamo kaya. Kamo na pambala kaya. Pagka para pa problema ko ninda ako kan. Bata gusto ko lang relax perme. Okay? Good morning, Henry M. MJ po ng ang iyong avid listener.
Tinigsi ko si Sir Henry, ang gwapong lalaki. Yes! Pwede, ha? Good morning sa mga taga-Purok 2, kan Mabini Daragal by Jenestola, nag-text. Good morning. Good morning, amigong Jonas Rosal, maray na aga po, ha? Sa mga early risers natin, mga morning heriters, ha? Good morning, mga morning heriters, ha? Tabi, amigo, Jonas, maray na aga, tabi, ha? Atabon pirmi magmatay ni Kuya Hen from Stephen of Doña Cecilia Village. Yes, good morning, ha? Mga taga Doña Cecilia, happy birthday po kay Jan Denzel Peralta Gulyoso on October 14 from Daddy Dens. Love you, anak. Yes. Okay. Kumusta lamang kita dyan, mga bird, so mga kwan dyan, ha? So, taod-taod mga tugang magantabay kamuta, pinirmahan na po ni Kwan, pinirmahan na baga ni Presidente Bongbong Marcos John, so bigapod na SIM card registration law. Sabuton ta daw kimaray yan. Ade, sabuton ta daw kimaray yan mga tugang kung ano yan na nakapalaman dyan sa SIM card registration law na yan. Taod-taod, mahanap kita kay abogadong pwedeng mag-interpret ka yan, ha? Kinauron ko na si Congressman Jill Bungalon, ha? Kinauron ko na si Congressman Jill Bungalon para magpaliwanag, ha? Tabi tungkol dyan sa bagay na yan. Magpaliwanag siya. Para, ano man yan na mga arog sa kuya dyan na ang SIM card ko nga, di ba, may public phone kita, kitang private phone. Paano yan, ha? Kuda, so may mga nakatago niya na mga SIM card, ha? Nya, maray pa din. Ngani, matnya, yang gusto ko, ha? Para maaraman ko na sa nagpaparasisingil sa ko na piga para garamit ang sa kuyang numero na na Garico Maker da, kan mga inurutang diyan na mga sa mga konsensya nga mga urutang na mga sarawayon kamo, ha? Ade, para po naman mga tugang sa mga vaccination schedule hindi po sa Legazpi. So gusto tabi na magpabakuna, uni po sa tuya na schedule ngunyan pong aldaw, ha? Uni pong schedule tangon niya na aldaw. Pinas Lakas, Legazpi City COVID-19 vaccination on Tuesday, October 11, 2022, ha? Gusto tabi dyan na magpabarakuna. Uni po mga schedule tangon yan sa Legazpi City Convention Center. Mga tugang 9 a.m. to 4 p.m. Airport Road, Legazpi City. Yan po dyan si Dr. Francis Gomez, Legazpi City Convention Center. Asin po sa City Health Office, Conference Room, 2nd floor, 7 a.m. to 4 p.m. Tabi, si Dr. Hiliego man anyaon dyan. Ano ang gigiribohon tabi sa dawang vaccination sites na yan? 5 to 11 years old and 12 to 17 years old, first dose and second dose. Adults and senior, first dose, second dose, first booster and second booster doses. Pfizer po ang Sinovac ang gagamitin na vaccine. Mall vaccination, tabi, mamili ka mo digdig. Mamili ka mo digdig ka mo sa SM Legazpi. Yan. LCC Mall, at home kita digdi. May sale ngunyan sa LCC, naglibot-libot ako kasuwapon, ha? Budak kadakol pa lang kan Jim's Coffee dyan sa LCC. Yan ako magbakal, di ba? Kadakol yun sa grocery, ha? Naka-display so kuan Jim's Coffee dyan sa grocery, kadakol. Iba-iba tabing variants na iling ko kasuwapon. 7-in-1, 5-in-1, may 3-in-1. Yaon duman sa Jim's Coffee na bago na ginseng extract panga sa lalaki, ha? Ginseng extract po para duman mga tugang sa mga lalaki na medyo may problema na. May problema po ang sa indong minutiro. Basta may problema na sa minutiro, ha? Okay, mamili ka mo LCC Malls, yan. Gaisano Malls, ha? Ayala Malls and Yasiano Malls at saka SM. Yan. 5 yan, ha? 9 a.m. to 4 p.m. tabi yan, ha? Ang schedule kan vaccination dyan, ha? Tabi, so ano man na klaseng kwan tabi, ha? Gabos tabi na AIDS group. Yes, sir.
Ano man ang gusto nindo dyan, pwede po, magpabakuna, ha? Tapos, iga po kita sa public market Canalbay, 9 a.m. to 4 p.m. And then sa Legazpi City Public Market. Okay? Tabi yan, tabi schedule kang vaccination ngunyan pong aldaw nin Sabado. Vaccine lang. Tabi, ha? Tabi yo, ha? Good morning, amigong Jokes Nunez. Maray na aga, amigo. Geroday kamigo nakabilong ngunyan magpadaplo sa day. Kulang sutog-tog tamigo. Geroday kamigo ngunyan nakabilong magpakona day. Day ka makabilong magpadaplos ngunyan, Maray na aga sa imo. Sabi ni Ate Kayen, kape, basta kape Jim's Coffee lang para may plus kita sa live. Maray na aga tabi, Sir Henry, maray na aga sa mga taga-Daraga, maray na aga sa Gabos. Ingat pirmi, just to share. Life is short. Thank you God for another day. We woke up and hear our loved ones. We don't need to be selfish, greedy, and bitter. Let's make the most of everything. Be always grateful, even on small things. Learn to appreciate and acknowledge people, but most importantly is the respect, integrity, and teamwork. Yes! Magayunon man ang mensahe ni Ate Kayin ngunya na aga. The best man, amiga. Baby girl. Latuson Good morning. Buda kay Madam Estelita Mendones. Maray na aga, Madam. Maray na aga po, Madam Estelita Mendones. Good morning po sa imo. Okay. Uy, sa mga kwan natin dyan, sa mga birthday. Good morning. Birthday. Alas 5:22 na sa Pilipinas. Okay. Ito ngata ngaya serta ang private dental clinic dahil nagagrant ki senior discount ay ihaputa daw iyan. Gari kula iyong manangga. May point ka dyan. Gari may point ka man sa apot mo, tabi, ha? Happy birthday kay Pilar Miliena ng San Ramon, Daraga, Albay. Manay Pilar! Happy birthday po. At saka happy birthday po kay Esther Soria sa Bungabong, Tabaco City. Yan. Esther Soria. Good morning mga taga Bungabong, Tabaco City. O iso nakatutok tabi dyan, ha? So kayo, maray na agad tabi si mo, At saka sa mga nakatutok tabi dyan sa Tabaco City, sa tuya tabi na mga may birthday ngunyan. Mga nakatutok sa 106.9 WGB sa tuya ini. Happy 24th wedding anniversary kay Malo Tito Mirabuenos from Elisa Liaser. Marataho na, i-greet mo man tabi si Aba habang nagluluto kan pamahawan ay makusog ang radyo. Nagdadangog sa imo digdi sa Barangay Santa Cruz, Malilipot, Albay. Maray na aga po, Happy birthday kay Dr. Raul Bendian. Uy, sa kuyang amigo. Birthday ngunyan pala. Good morning, Dr. Raul. Maray na aga tabi sa imo. Dr. Raul Bendian. Good morning, sir. Happy birthday. Sa tuyang amigo. Best friend Raul. Maray na aga, tabi sa imo, ha? Okay, good morning. Bueno. Aramon ta daw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwasa sa linya po si Al Armario. Good morning, paring Al. Pasok. Good morning, Pade. Bako good. And morning kan mga taga southern part kan Legazpi. Dahil as usual, brown out na naman. Inian kamugtakan digdi magbon pa kasubagong mga alaunang magahon on sain malsok na naman ang ilaw. Iyon ay inipirmian sitwasyon digdi sa mga hararayong barangay. Ibihira sa naan Aldao, Simana na dainin brownout dahil masahan kung may mga okasyon
talagang namamarangkal paminsan dahil kan talagang problemang ini sa brownout kan mga enot. May mga improvement man baga napig gibo napik digdi sa linya pasiring sa maan nito alagad sa feedback sa tuya hali sa area kan maan nito maluyahon talaga ang supply kan kuryente sa mga ibang barangay dyan sa lugar na yan. Pangan pangayang yaon dyan ang geothermal kan maan nito alagad ang problemang ini aluyo ng nagiging eksperyensya ang mga konsumidores asin sa ngunya na pagkaaga naman yun na naman ini ang problema makan mga konsumidores ang brownout hatod sa karayang buot kan APEC. Informasyon digdi sa South Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you pa rin Al. Mientras tanto, Josh Babino, may dagdag man na istorya hali po dyan sa Daraga Albay. Good morning Daraga, maray na aga. Si Joshua, may dagdag na istorya. Kami Joshua, good morning. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabayan, sa mga dagdag pang balita matapos ang nangyaring pang-hold up sa sarong tindahan sa barangay Malabog, Daraga Albay. Ongoing ngunyan ang pinagigibong investigasyon kan Daraga Municipal Police. Tangani mabisto ang mga suspetsado. Susog sa record kan Daraga PNP, nakaresibian sa indang hipaturanin impormasyon, mag-aalas 9 ang banggi kan Oktobre 9, may kinaaraman ini sa sarong pang-hold up sa nasabi ng barangay. Sa inisyal na investigasyon, nakumpirmar ang siring na insidente, matapos na ang sarong biktima kaini na si Certain Domingo Astillero. Pangyari. Nagtutukaw sa hampang kantindahan, bigla umanong may duminulok na sarong persona, nanutok nin badil asin nagdeklarar nin hold up. Sagkod sa pirsahan ng kinuakan suspetsado ang sling bag kan biktima na may kwartang kantidad ko mas o menos 1,000 pesos. Mientras tanto mantang ang saro pang pag-ariba kan suspect nag-aabang sa luwas. Ang nainot na suspetsado luminaog tindahan asin pirsahan pa kaining o pirsahan pang kinua sa bantay na si Chona ang benta kaining kantidad 5,000 pesos. Nagbalo pakuta na ang biktima na magsuriyaw nin asistensya sa iyang mga pagkaranin. Alagad ang mga suspect puminaripas naman sa day pamaaraman na direksyon. Kung kaya sa ngunyan, padagos ang follow-up investigation kan Daraga PNP para sa identifikasyon kan duminulag na mga suspetsado. Grabe. Anong oras nangyari Joshua? Mag-aalas na ibibiti ang banggi? Banggi, oo. Okay. Medyo naglalala ang sitwasyon digdi. Ano pa? Ano, namidbidan lamang sa mga suspect? Anong attire o ano? Dahil pa nga ni BP na bibisto, pero ongoing ang investigasyon. Sana may mga kopya ni na, o nahagop man lamang ng mga CCTVs kung ligwado man sa naunang bito ng lugar. Okay. So, yun tabi BP, mga dagdag na impormasyon, kompletos detalyes na nakasurat sa police plotter, Daraga PNP, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hold up, mga tugang sa Malabog, Daraga Albay. Good morning, Tabi Mading Angelique Yambao alias Don Solueta, dyan po sa Bakakay. Madi, maray na aga Madi. Regards Tabi kay Padi na ano yan beda. Maray na aga Tabi sa Endo ha. Kumusta Tabi sa tuyang Baditiful. Yan, dyan po sa Pasalubong Center. Ha? Yan mga tugang sa may Albay Astrodome. Barigot sinda kay Angeles Pilinat. Duman po sa departure lounge mga tugang kan airport. Bicol International Airport sa Daraga Albay. Yan. Good morning, Madi. Advance happy birthday po kay Kagawad Boy Kalamot kang Lapu-Lapu. Kagawad Boy, maray na agad Tabi. Advance happy birthday sa imo at saka pakitawag ngaya sa APEC wara kiilaw digdi sa Baldo 1 Anislag Salbatana. Ano? Aluyon kaya pag inapudan mo ang APEC magresponde kaya nauyaman mga tao. Pabati po sa paradangog mo sa Mariawa, nahiling taka na Tabi, sir. Gwapuhon ka pala. Sinabi mo pa. Sinabi. Ang bugiro nga. Ganito. Parang ipigakaraban. Ganito mo dun ka ma. Newspaper front page. Enot sa morning hearing.
newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Daman kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz para sa headlines kan mga bareta ngunya na pag-aaga. Paring Mar, good morning Paring Mar. Pasok. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Aumento sa presyo ng diesel. Naglangkaw palugod. Salbatana, pero lugod pa rin. 685. Salbatana. 685. Roger. Dahil palagod ginibong shit yan. Biyo pa. Kauya. So gasolina, 1.20. 1.20. Ah. Mabaka. So, Mabaka. kerosene, 3.50. Gara planag magbakal naman kay autong gasolina eh. Ah. Bako maharang. Grabe, ade. Effective ko niya na 6 p.m. yan ano, di ba? Roger, yung 6 a.m. Yes, oho. Okay? Okay, Mhm. understand the excise tax sa diesel as in unleaded gas dapat ibase sa pump price. Sa iba pang bareta, Sandigan Bayan, sinintensyahan si dating Maguindanao Governor Sajid Ampatuan na mapreso ng 128 taon dahil sa patong-patong na kaso ng graft as in malversation. Salbatana. 120 taon. 128. 128 years na mapreso. Roger. Ano nga ni pa rin kung kayo ni the history and background kayo ni? Oh, kunya rin kaso ng graft and malversation. Salbatana, no? Tugang ini kanso na imbulto baga sa massacre. Iyo. Tugang ini tugang. Oh, 128 kaso taon. Okay, kasabay pa dyan sa budget officer as in iba pang mga membro kan Bids and Awards Committee. Kasabay man araw ka ang sentensya? Roger. Ay, salbatana, rimate. Aha. O paano pa yan? Di tapos igwa pa ang pagbabawal na magtukaw sa anuman na pwesto sa gobyerno. Oh, Pero araw ka ni pa di, final and executory ni? Ha? O pwede pa yung apilin, ano? Dahil naman garo? Ay. Iyan, kung makuha kayo ng hanapon ito. Baka pwede pa sa Korte Suprema pero garo dahil naman ini. Oh, bata na sa Mindanao, paano paghanap mo ka ito? Garo kapriso na ini. Ano ka preso na? Ay, nako. Aha. Okay, mga priority registration ka Marcos Administration, piglatag sa LEDAC, meeting kaswapon. Pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos sa SIM card registration law, ikinaugma ni Senador Grace Poe. Aha. Data privacy, pipasiguro man kasaway kang pagpirma sa SIM card registration, sabi ni Congressman Joey Salceda. Aha. Baka dapat napabayaan, magkayguning data catastrophe. Iyan ah. Posible. Ang mga telcos pala na bala kay ni, iyon ang may pinakadakulang imbakan kay mga impormasyones. Silang para sara. Ata, dumang ka maparistro. Iyo baga, naman ka maparistro. Oh. Ay, salbata ng pangyari sa mauraro. Pag ka mo, trimate. Oh, mananggad, ano? Aha. Oh, pero ano ini pa din na pag maparehistro ka, siyempre, so mga dati mo na suma bakal ki SIM card, di ba? Pag epektibo na ang batas, yung mga SIM card na babakalon mo, magiging aktibo sana yan pag nagparehistro ka na. Aha. Sa mga dati, na may numero ng pigagamit, titawan ng 180 days para magparehistro sa mga private telephone company. Kung saan ka nakakonect? Roger. Paglampas ng 180 days, automatic mawawala ng visa yan. Pantay ka nakarehistro. Okay. Mientras tanto, bail hearing ni dating Senador Leila de Lima sa Muntinlupa RTC na postponed matapos ining ma-expose kay DILG Secretary Benor Abalos na nagpositibo sa COVID-19. Natapos. Binisita kaya bagay ni after can hostage taking, binisita ni Abalos, ito pala positive. Secretary Abalos. Tapos. Okay, requirements sa One Health Pass sa mga biyero, inagad ni Senador Binay na tanggalo na sana. Padipisil ngaya. Mientras tantong gobyerno patutukan ang mental health sa mga namamanuhaan. Pang-hostage kay dating Senador de Lima, nagwalat din adal sa Philippine National Police. Narehistrong mga karag-karag na bikulo, iimbestigaran kan LTO. Mantang low pressure area, dagos ng naging bagyong Maymay. Yes, Pade. May saro pang bigo bantayan, pag man ito magiging bagyong Neneng. Yan. Okay, pade ano nangyari duman sa batas ba kinaraman sa cancellation o postponement ka na eleksyon? Di pa man napirmahan. Di pa?
Day pa, una ko ni, sabay nakaswapon, day pa. De, pag gari marauton man kayang primero mong pirmahan na batas, ito tulos. Ano yung nangayang maray-rahay? Oh, pero garo duda ko Sirimari natin ito. Iyo. Okay. Okay, yung dito mga headlines sa tiyang ang PYC Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Raul Jimenez sa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo ay PYC yan, 24/7 konektado kung mong maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, di po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, sandali lang yun bago kita mag-time check. Sandali lang mga pag-iribat. Oras na, mga tugang para apunan niya to ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon, ano? Nabilog na pala na sarong bagyo, so low pressure area na pinagbabantayan kan pag-asa. Diyan po sa may, gari na sa Luzon, Northern Luzon ini. Good morning. Good morning, Boss Ariel. Maray na agad tabi. Maray na aga po. Onder ka po sa DCGB sa satuyang programa ngunya na pag-aaga. Go ahead po para sa update sa kamugtakan kang panahon. Para po sa tuyang update sa kamugtakan sa itong panahon, na bilog man sa sarong bagyo ang low pressure area na nasa Laucan Philippine Area of Responsibility, as in ini nga ni pinangaranan man na bagyong Maymay. Sa ngunyan, nasa kategorya man ini na tropical depression, as in hori man ining namataan alas 4 ngunyanin maaga sa distansyang 300 kilometers sirangan kang kasiguran Aurora. May taglay na kusog na doros ini, naroon sa sentrong nag-abot sa 45 kilometers per hour, as in may pagbugsok ng doros nag-abot man sa 55 kilometers per hour. Presente man ining naghiro sa direksyon na Patimog Sulnupan sa rekasman na 10 kilometers per hour. Samantala, sa laog maning masunod na 48 oras ang tropical depression na Maymay, ilalauman man na mabagal sa iyang paghiro as in generally mahiro man sa direksyon na Patimog Sulnupan. Posible man ini yung maglandfall sa may vicinity kang southern portion kang Aurora o sa northern portion kang Quezon sa aga nin hapon o Banggi. Samantala, di man sa Kabikulan sa maghapon ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, may mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng Sulnupan hanggang sa Sulnupan ang Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Tinatayang agwat kang temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 nin aga, masulnop at yan alas 5:29 nin hapon. Alipo dito sa DOST, Pag-asa, Ariel Samucho. Sir Ariel, makaka-apekto po sa Bicol Region si Maymay? Kung padagos po maghiro ini yung bagyong Maymay na magdadiretso sa Timog Sulnupan, ang sentro niya di man nilalauman na matama dito sa Bicol. Alagad makaka-apekto man ang cloud bands niya, lalo na yung rain bands, lalo na duman sa may northern portion ng Bicol, duman sa may Camarines Norte. I see, oo. So, pero yung sentro niya, hindi man sa ngunyan, may man sa forecast track na matama ang sentro Panidigisano. Opo. Sa Bicol region. So, may kung magbaba lang talaga siya, yung sa con of uncertainty, duman sa may parte kang Cam Norte. I see. So may posibilidad na magkaigbang typhoon signal sa Cam Norte, ano? Possibly po. I Possibly see. signal number 1. Hindi kayang tropical depression na Maymay within the next 48 hours, possibly man na na manatili siya as tropical depression. Then pag landfall niya dito sa may parte kang kang Aurora or northern portion kang Quezon, posibleng maging sarong low pressure area na lang ini. Ayan, okay. So gari madali man sa paran matunaw pag tuminama sa daga. Ayo po, dumating sa may kabukitan sa sa may central Luzon. Yeah, opo. Northern Luzon. Oo. Pero may inasanta po ang pag-uuran kaya sa sa may parting Albay o ining Sorsogon, Catanduanes? May man po kitang nailing sa mga models na magdadara sa tonin oran. In dagos-dagos na pag-uran. Kung may mga pag-uran, mga isolated man lang sana, yung mga localized thunderstorms. Ayan, opo. Sir Radiel, salamat na maray po sa DCGB sa oras mo. Salamat po. Opo, thank you so much mga tugang.
Yan po ang kamugtakan ni Maymay. Dahil man da masyado makaapekto yan. Sa Bicol Region, may kinaraman po sa kamugtakan kan panahon. Okay, alas 5:40 po nin aga, mga tugang oras sa morning hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Report, hali po dyan sa lawas. Kay ba po si Ans Galero, 15 bago mag alas 6. Ans, good morning, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong balita na palibutan na ni mga kapulisan habo pang magsuko.
Iningon yan ang pagladawan kan mga miyembros kan Legazpi City PNP matapos na sarong poko mas o menos 3 metros na sawa ang mahilingon niya na pagkaaga sa sarong hotel sa Albay District. Antang nagkukuha ng blotter report kata na ang DCGB News sa Sipak 2, ininformahan kita kan desk officer na ang tropa hinda yaon sa bagong porson kan Pepperland Hotel dahilan sa igong aning naresibi na informasyon na may dakula asin halaban na sawa na aligadong nakuha sa nasambitan ng lugar. Susog sa mga nakuuro niya tong crew, nakuha daw ining sawang ini sa bigo konstruhir na bagong building asin naghagad na sin tabang sa mga miyembros kan Legazpi City PNP dahilan sa posible o kaya natatakot man sinda sa peligrong posibleng idara kana sambitan ng sawa. Sa mga oras na NVP, yaon pa ini duman sa area asin pighulog na gona ini sa swimming pool mantang naghahagad sinda ni asistensya man o kaya pati na ang mga kapulisan naghahagad man in asistensya ngunyan sa mga posibleng makatabang sinda partikular ng Albay Park and Wildlife para man ma-rescue ining sawa asin dahil magkausan in peligro lalo na sa mga guest kana sambitan ng hotel. Tara nagkigong sawa duman sa hotel. Yung hindi maaraman kung sa messenger so picture medyo wala ba ini medyo maski nga ni sa mga polis nakikidit dita doroda ko man iniin sagud sa ngunyan di paninda maaraman kung sa inhali ining sawang ini o sa luminosot. Sige. Sitwasyon ngunyan di sa Albay District exclusive yung nakuha kan DCGB News with Boy Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman, yaon dyan si Francia baga tabi dyan. Haling mo, yaon dyan si Francia. Aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na karaman ngunya na aga. Sa Morning Hirit, tigdi po sa DCGB. Oy, sa mga may birthday dyan, sa mga may birthday dyan, i-text tabi nindo ako Hapasadahan tayan ngunyan giraray, bago po magabot ang alas 6 sinaga. Good morning tabi sa mga taga Banyo, mga taga Banyo, Legazpi City. Mga taga Barangay 7, diyan po mga tugang sa Legazpi. Good morning. Happy listening po sa Enlagabot. O yapon mga dagdag na karaman, niya na pag-aaga, kay ba po mga tugang si Francia May Boras. Paningit sa Morning Hirit. Anda imapugolan asin pirming pag-utik nakakapagpatali. Sarong psychological study ani pinalawaskan taon 2005 na naglalamanin mga ebidensya patungkol sa kung ano ang nangyayari sa utak kan tao na sige ang kakautik. Nagluwas sa pag-aadal na ang mga utikon mas dakol ang connective white matter sa indang prefrontal cortex ang parte kan utak na para sa rason asin tali. Dahilan kay ni ang mga mahilig magparautik igwanin 22 sagod 26% white matter. Sigun sa nangyenot sa pag-aadal na ini na si Yaling Yang na ini ang rason kung natataan mga tao na mahiligon magparautik ang nakakagibunin mas marhay na koneksyon sa mga ideya na bako man talaga konektado sa katotohanan. Sabihin mo, Junior, pag ang tao utikon, matali. Adi, kaya pala nakakaarabot ka mo sa Kongreso buda sa Senado. Yung pag-iimbestigaran sa Senado sa mga sukon si Seta. Sabi rin tali. Ay na. Iyan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Ngunyan po ngaldaw. Nin Martes, October 11. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Paningit sa Morning Hirit. Lowens Marcena nasa linya. Pamin Lowens, good morning. Good morning, Tabi VP. Good news sa Buwak Tranquilo. Pasi orden digdi sa Legazpi Port District area kung police blatter ang babasaran
Mientras tanto, digdi sa mga dagdag pang bareta, nagtaog iraray nin pataan ang Legazpi City Task Force kalinigan sa publiko na dainang magparapat din mga bihikulo sa manlain-lain makudesignadong lugar. Ngani na dai ang mga ini magkatrikitan asin malaganan nin Will Clamp. Ini ani pinagunambitan sa liwat sa DCGB ni si Task Force Kaliligan si Park Andy Barbella na sinda padago sa paglibot sa syudad para magsita asin mag-implementar kan road clearing operation. May kinaaraman sa siring na bagay, manonotaran sa palibot na dai mananggad maiwasan na pagsindami na talikod, parking sa mga no parking lane ang mga manlain-lain na klase ng bihikulo dahil taan mga establishmento na tituruyuhon kini kadaklan ngaon mismo sa gilid kan tinampo. Alaga sigun kay Marbella, mas marhay na magpark sa tamang lugar maski huro harayo hindi na metros. Ngani na dahil ini magkaaratraso. Maski na nga dakol ang mga nagdudurunong kay ni dahil daw matunong kara Marbella na makipag-utiil na mag-implementar ng road clearing operation sa syudad dahil tayo yung nakamandato sa inda asin iyo ini ang dapat na ang mga no parking lane dapat na ipigpaparkingan kan mga manlain-lain na bihikulo. Iyan tabi VP ang mga dagdag pang istorya halinig di sa luwas. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa mga dagdag na bareta in the morning. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy na salita. Aramon ta daw kung may mga kahindik-hindik at may mga kagilagilalas na mga pangyayari. Mga tugang sa 3rd District, ngunyan pong Aldao. Kami, Jim. Good morning, Jim. Yes, salamat Bibi. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, mahiguson sa paglilibot sa mga posibleng evacuation centers. In kaso magtaas ang alerto kan na bulkan kung sa insusog sa kasugwan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, dapat liboto na mismo ni DSWD Regional Director Norman Laurio ang mga munisipyong nakapalibot sa bulkan para mahiling ang sitwasyon asin preparasyon ka na mga lokal na gobyerno sa nakaambang alboroto asin hindi man pigahagad na magduro diretso ini alagad mas maray na supervisoran ka na DSWD Regional Director ang mga paghahanda na pinagigibo ka na mga nasa lokal na gobyerno palibot kan bulkan mayon. Tapos pasarin ita BBP sa Kamalig sa pakipag-meeting sa LGU, Malilipot, Santo Domingo, Legazpi, kaso hapon na chimpuan ini kandi si Gibinyos, digdi sa Banuan ka na ginubatan, nakikipag-meeting kay Mayor Chino Garcia, mga department heads sa siringkan MSWD, MDRRMO, mga barangay kapitans na yaon dyan sa Mayon Unit. Advance ng pinag-assess kan Regional Director ang sitwasyon asin mga paghanda sa mga LGU so mga pangaipuhan, resources, mantang pinag-asigurar kay ni na ang DSWD closely nakikipagtabangan sa mga LGU sa mga paghahanda mantang anuman na mga kakulangan arog sa ayuda in kaso magkaiguanin na mga pag-force evacuation ang DSWD handa na rumispondi tabi ABB. And mga evacuation centers pinaghiling na mismo binisita na ka na DSWD Regional Director and maghadit ang mga nasa LGU dahil ang warehouse kan DSWD yaon available ang mga food packs. Yes. Kaya si Regional Director Norman Laurio sa entrevista kan DCGB News. Isa-isa na po natin pag-inspect with of course local government chief executives. There are mga evacuation centers. Kahapon po, nasa Kamalig tayo and Ginugatan. Kasama ko po kahapon si Mayor Garcia sa pag-inspection ng iba't ibang evacuation centers. Kanina po,
galing din po tayo sa bayan ng Malilipot at Santo Domingo. And dumalo din po tayo kanina sa meeting on disaster preparedness doon po sa Legazpi City, which na kung saan si Mayor Rosal mismo ang nag-preside ng naturang meeting. So ibig sabihin po, ang lahat po ito ay dahil po siyempre sa guidance ng ating butihing secretary. So ina-assess po natin, tinitingnan po natin yung posibleng mga pangangailangan ng bawat local government units. Of course, the DSWD now is close to working with local government units. Hindi lamang po dito sa Kapikulan, maging sa buong bansa. Yun po ang guidance ng ating butihing secretary. Okay, siyanta BBP, pakipag-oro niya to sa bagong regional director digdi sa DSWD Region 5. Yes, aha. Oo, taga kuan man ini pagiriba taman pala ni sa broadcast. Jimmy Nasalita di si JB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas. Mga tugang ang mga bareta susunod na. Makalipas lang kaning mga patalastas. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kunan aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras 6:00 po ni Naga. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, DSWD Regional Office preparado na in kaso magtuga ang Bulkan Mayon. Police visibility, mas pinakusog kang Legazpi City PNP. Bagong hepe kang NAVFORSOL or Northern Luzon Command kang Philippine Navy. Formal lang nag-assumer sa pwesto. Big time all price hike, efektibo ngunya na aga. NDRRMC, padagos na nakamonitor sa sitwasyon kan Bulkan Mayon. Dating alkalde sa Maguindanao, hinatulan ni na preso ng 126 na taon. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungo niya na pagkaaga. Nagtaupo ni asigurasyon si DSWD Regional Director Norman Laurio na ang Department of Social Welfare and Development Field Office 5 na sinda magkakaigwanin preparasyon ng kaso. Mas maging grabe ang abnormalidad na ipinapahiling kan Bulkan Mayon. Sayang sinabi na siya nagilibot man sa iba-ibang banwaan na nasa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Tanganing makapag-oron sa mga opisyales lalo na sa mga local disaster reduction and management councils. Tanganing masabutan ang mga preparasyon na dapat gibuhon. Idinagdag pa ni Laurio na igwa naman sindang mga nakahandang relief items na pwedeng maitao sa mga pwedeng maapektaran. Sinabi niya na si DSWD Secretary Erwin Tulfo may tugon man sa inda na bantayan in marhay ang sitwasyon kan Bulkan Mayon. Enot kini hinagad ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda kay Tulfo na magkaigwanin pre-positioning nin mga relief items para maitaong ayuda sa mga pwedeng maapektaran kan napopulasyon in kaso magtuga mananggad ang Bulkan Mayon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. 5 barangay sa Legazpi delikado na sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Tinipo ni Alkalde Geraldine Rosal. Ans Galero sa report. May penado ng evacuation center ang gobyerno lokal kan Legazpi in kaso magkaigwa ning pag-alboroto ang Bulkan Mayon. Ang resulta ka naging pagtiripon kan LGU asin sa paginginot ni Alcalde J. Rosal asin si DRRMO Head Engineer Ladi Asur sa mga opisales kan Barangay Buyuan, Bunga, Padang, Matanag asin Mabinit. In kaso kay buhano na mag-evacuar ang mga residentes ka na 6 km permanent danger zone sagod sa 8 km extended danger zone matulos-tulos ining ma-evacuar dahil sa nakatala o kay nakalista na ang mga evacuation centers na pwedeng gamiton sa syudad kan Legazpi. Ang mga taga-barangay Mabinit pwedeng i-evacuar sa Legazpi City High School, ang Buyuan sa Bagong Bayan Evacuation Center o kaya sa Kabangan Central School. Ang mga taga-Matanag sa Albay Central School mantang ang nakadesignar para sa Barangay Bungaio ang Gugon Central School asin High School mantang ang Padang yaon man gigibuhon o kaya ililipat sa Buragvis Evacuation Center. Sigun kay Engineer Ladi Azur, dapat sanang makapagpreparar na sindangon niyan kan mga evacuation center dahil sa dai maaraman kung ano imposibleng mag-alboroto ang Bulkan Mayon. Mientras tanto, para man maihandaan mga relief goods as in family food packs, naganda naman ang mga barangay na ini kan total na bilang kan populasyon na apektado kan Bulkan Mayon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Ipiniraron po mga tugang sa magkakanigong validasyon kan Kamalig Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMC ang mga residensya asin resources harani sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Tanganing ituro asin ipagiramdom ang mga life-saving initiatives. Sigon kay Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig Albay, may kamabutan na maimplementar ang No Man's Land Directive kang MDRRMC na nagbabawal sa mga residentes na magpa-construir ng residensya sa laog kan konsideradong Permanent Danger Zone o PDZ. Sinabi ni Baldo na ang personahes kan MDRRMC nangenot sa assessment kan Mayon Volcano population at risk kaibahan ang numero karapiktadong barangay, pamilya, vulnerable sector, particular na ang mga persons with disabilities.
senior citizens asin mga aki tanganing maimplementar ang kaipuhan na pag-ebakwar. Maigot man na pigbabantayan ngunyan kan kamalig MDRMO an mayon unit na mga barangay sa arog kan tumpa, suwa, kirangay, salugan asin anuling. Tanganing masustineran ang zero casualty goal sa munisipyo. Enot kaini nagkaigwanin andam, lahar and volcanic preparedness caravan ang mga eskwelahan sa munisipyo asin mga nag-inspection man naginibo sa nagagamito na evacuation centers. Nagkaigwan man in monitoring asin surveillance ang Kamalig Municipal Agriculture's Office dahil ang takaibahan ng mga hayop sa gigibuhon na preemptive evacuation oras na magputok ang bulkan mayon. Ligaspi PNP makusog ang pagtubod na madadakop ang gabos na mahabas na nag-ooperar sa syudad ng Ligaspi. Lowens Barcena sa report. Sa liwat na kumpiyansa sa Legazpi City Police OIC Chief of Police Police Lieutenant Colonel Dennis Balya na masosolusyonan ang mga pangyayari nin harabasan sa syudad sa paagi kan pasaro-sarong pagsasakote kan mga may responsable sa mga manlain-lain na kaso nin harabasan na nag-ooperar sa syudad kan Legazpi. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News ni Balya na dahil sa padagos na pagpalpal asin pagpapatutok niya kan mga investigador na masusog konsisay ang mga responsable sa mga nai-report na pangiikit, panlalaog asin panghahaba sa mga manlaylay na mga pagrugaring. Nagkakaigwanin mga liglugod ang kapulisan kung sirisay ang mga may responsable digdi. Sigun kay Balya dahil naman sa interesado ang mga biktima na magpakaso, nagkakakarasuan ini pag sa indang na-identify kung sirisay ang mga nasa likodan kan mga siring na krimen, asin nasa serbihan ng mandamiento de aresto, asin nakukulong para panimbagon kan sa indang mga kaso. Ini parte kan mahigot na pagbaliugot di Balya may kinaraman sa siring na bagay asin siya nangangapudan sa publiko na apisar kan mag-ingat, mag-report sa kapulisan kung may mga pangyayari kay ni dahil man pinagahagad tadaing niya pipatunong ang mga investigador na masakote ang mga mabas asin tangani na mapreventaran ini igwaman sila nin programa kunyan nin police visibility sa syudad na mating-mating naman daw kan publiko. Dagdag na Bareta, ako po si LDB. Dahilan tapigalaoman ang pagdakol kan mga tao pasisiring man ang padagos na implementasyon kan face-to-face classes. Mas binapakusog man kang Legazpi City PNP ang sa indang presensya sa mga matawong lugar pati na ang intersection sa mga eskwelahan tanganing ipamati sa publiko ang police visibility. Sinabi ni Legazpi City PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Dennis Balya na siya nagkaigwanin desisyon ay paluwas ang mas dakol na pulis tanganing mamantiner ang pasi-orden sering man mamanihar ang bolos kan trafiko saka maubutan na malikayan ang anuman na aksidente sa tinampo. Sa ibong nalado hinagad man niya sa publiko ang pirming pasiguro tanganing day mabiktima kan mga mararaot na elementos. Mayor Das Maronilla kan Libon pabor sa naging aksyon kang DNR sa pagpapapundo kan mga proyekto sa Pantaw, Libon. Report kay Jimmy Nasalita. Dahil paisi ni Mayor Das Maronilla kan Libon ang mga proyekto sa Pantaw lalo na mga patinampo asin seawall pinapando asin an in charge sa pagpa-stop kan mga patrabaho iyo ang DNR. Susog sa alkalde mas marayman na nag-take action ang DNR sa pagsabing ang DPWH basta sa naman nagpupunin mga proyekto na dahil nagkukumply siring ka na Protected Area Management Board clearance ECC kung sa inini ang naging rason ko na in-stop ang mga patrabaho. Sosog kay Mayor Das Maronilla, bahala na ang DNR, may kinaraman sa bagay na ini. Kung saan maski ang alkalde kan Libon nakaka-eksperyensya kan si sistemang pangbabraso kan DPWH kung saan gusto sindang papagbayadon sa mga claimant kan mga nagkaragihan kan sa indang road widening na mga pribadong tagsadire na lote na dahil man lamang nin prior information o koordinasyon ng DPWH sa lokal na gobyerno o pag-render kwenta pag matatapos na na project sindanan pig-obligar na magbayad samantalang bako man LGO nag-implementar kan proyekto. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang opisyal na pong sinalidahan ni Commodore Alfonso Torres Jr., si Commodore Jose Ambrosio Espilita bilang bagong commander kang Naval Forces Southern Luzon Command o NAVFORSOL. Sa ginibong change of command,
Ceremony kana kaaging aldaw sa Navborsol ang headquarters, Regional Center Site, Travis, Legazpi City. Kaibahan si Acting Flag Officer in Command, Rear Admiral Cesar Bernard Valencia bilang presiding officer sa nasabing seremonya. Rinomdom ni Commodore Espilita sa iyang termino sa Navborsol. Asin sinabi kay ini na siya nagpasalamat asin sarong ondra para sa iya ang naging eksperyensya niya. Asin na panginutan ang komandansya. Dagdag pa niya na ini saro sa mga pinaka-memorabling eksperyensya sa saindang naval career. Asin naugma siya sa mga naginibuhan kan sa indang opisina. Nagpahayag man siya nin pagsuporta kay Commodore Torres Jr. bilang bago kay ining commander. Asin sigon sa iya halangkawan sa iyang kumpiyansa na maging marhay sa pamamalakad kay ini sa Navborsol. Si Commodore Torres Jr. nagserbi dating bilang deputy Naval Education Training and Doctrine Command bagoan sa iyang designation. Mientras sa si Commodore Espilita man ang naging nagserbi bilang Navborsol Commander sa halos 3 taon asin inasumir ang posisyon bilang Chief of Naval Staff kan Philippine Navy kanakaging Agosto 9, 2022. Tangani mga tugang na magdakol ang mga tangani na magdakol pa ang mga rebelde na nagbabalik loob sa gobyerno. Nakihoron si PNP Chief General Rodolfo Asurin sa mga kapulisan at iba pang ahensya na pahiwason ang programa as in information dissemination. Joshua Bino sa report. Mahiwasan na information dissemination ng mga programa kan gobyerno ang saro sa nahihiling na solusyon na Philippine National Police o PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Tangani mas magdakol pang mga dating rebelde ang magbalik loob sa gobyerno. Ini ang naging kasimbagan ni Azurin sa paghampang sa mga local media kan magbisita ini sa Campos Simeon Ola kan Oktubre 8 sa pagsabi kay ini na Rehiyon Bicol asin Samar na medyo may halangkaw pang presensya ng mga rebelde asin mga encounter sa pagkultanan kan mga ini asin kan tropa ng gobyerno. Kung kaya dara kay ini, ipikinggan niya ni Azurin ang mga kapulisan asin iba pang mga ahensya ng gobyerno na mas pahiwason pa ang pagdiseminar ng impormasyon may kinaalaman sa saindang mga programa asin siguruhon na maaabot kay ini ang mas dakol na mga tao sa komunidad. Kung matatandaan, Oktubre 8 nasa 32 na mga dating rebelde ang sinabat asin ipig-welcome ni Azurin asin sigun sa iya magayon na sinyalis ini na padiit-diit nag-uusad ang rehiyon na maabot ang haloy ng kamauotan na katuninongan. Katakod kay ini pinakahirunan man ni Azurin ang mga nagsurukong mga rebelde na kumbinsiron ang iba pa na sumuko o magbalik loob naman sa gobyerno. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCTV. Arestado po ang number 3 most wanted kan Camarines Sur na nadakop kan Oktubre 9, 2022 sa barangay Kinabranan 2, Ale Northern Samar dahil sa kasong panlulupig sa daing pundong operasyon kan Police Region Office 5 kontra sa mga wanted na persona sa pakipagtamangan kan duwang otoridad kan Santo Domingo Albay Municipal Police Station as in 2nd Mobile o PMC Salbay, asin ang pagkipagtabangan man sa Allen Municipal Police Station, Northern Samar, Provincial Office, Regional Office 8, napasakamot kan mga otoridad, ang 44 anyos na sales representative na minidbid bilang alias Nue, na nakaligtas sa e-warrant system o na nakalista sa e-warrant system asin alegadong nanlupig sa duwang individual. Ang akusado arestado sa kusugan mandamiento de aresto dahil sa pagbayular sa Republic Act 8353 o Anti-Rape Law of 1997 as in Republic Act 7610 o Anti-Violence Against Women and Children Act of 2022 na inisyo kang RTC Branch 1 Legazpi City kan Mayo 3, 2021 na daing piyansa. Sa ibong nalado, nagpagiramduman si Police Brigadier General Rodolph Dimas sa mga magurang na bantayan ang seguridad kan sa indang mga aki sa gabos na oras asin nangako man nagibuhon ang gabos na makakaya para mapreventaran ang sexual na pang-abuso asin pagmaltrato sa kakian sa paginin crime prevention education. Oras mga tugang sa Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin aga, BRTTH plano pang improve kanako Bicol.
Report kay Al Armario. Plano pang magpatugdok ang ako Bicol Party List nin 10-story building sa compound kan BRTTH para sa mga pasyente. Yan ang sabi ni former Congressman Pino Garbin Jr. in charge kan mga project na pig-implementar kan ako Bicol. Sigon kay Garbin, gusto ni Congressman Saldico, Chairman Committee on Appropriation, na madagdagan ang bed capacity kan BRTH dahil crowded ng maray ang mga pasyente. Hali sa iba-ibang lugar kan Bicol, 100 bed capacity ang target. Dahil piyot naman ang compound kan BRTH, kaya pataas na sana ang plano kan building. Parte sa naman ini kan mga proyekto na planong gibuhon Bicol-wide kan ako Bicol, may relasyon sa pangataman kan salud saro sa mga priority nindang programa. Alarmario, DCGB. Ang mga bareta, mga tugang sa GB News Express magbabalik makalipas lang kay GB News Express. News Express. GB News Express. Lanas na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ang nagmamahal, nagmamagi,
Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Din mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at di kalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta, masalangkaw pa sa piglaoman na big-time oil price hike ang suminabat sa mga motorista. Ngunyan na Oktubre 11, nagpautob po ang Philippine Shell, Sea Oil asin Caltex nin 6 pesos 85 centimos, nomento sa presyo kan kada litro nin diesel, 3.50 sa kada litro kan kerosene asin 1.20 sa kada litro kan gasolina. Kaparehong oil price adjustment man ang ipinapautob kan clean fuel apera sa kerosene. Sa nainot na abiso kan oil industry, magakawat sana sa size 20 sagod size 50 ang aumento sa presyo kan diesel, pero naglangkaw pa ini dahil sa masalangkaw na premium freight asin CME component.
Inot nang sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, non-big time oil price hike resulta kang desisyon kan Organization of Petroleum and Exporting Countries o OPEC na magbawas din 2 milyon na bariles din produksyon ng petrolyo kada aldaw kasunod kan pagbaba kan presyo kaini dahil sa pinapautob na interest rate hike sa Estados Unidos. Isinulong po ni Occidental Mindoro Representative Leo de Terrilla o Tariela ang magpapautob din progressive excise taxation, partikular na sa diesel as in unleaded premium gasoline. Rekomendasyon ini ni Tariela kasunod kan anunsyon nin big time oil price hike as in nakamautan na mabawasan ang magabat na epekto sa padagos na pagitaas kan presyo nin mga produktong petrolyo. Isinumiter na ang House Bill 3628 kay ni na nagkapalaman ang excise tax na pagpapataw sa duwang nasabing petroleum products babawasan kapag nagitaas ang presyo kay ni. Tinawan ni Donnie Tariela na kapag naging layan sa iyang propestong lakdang nakatalaan na magitaas ang presyo ng petrolyo, mabawasan man hindi magiging mas hababa ang excise tax nin 6 pesos sa gasolina as in 3 pesos man sa kada litro nin diesel. Magigiramdoman na sa iraramkan tax reform for acceleration and inclusion or train law, ang excise tax na pigapataw sa diesel nasa 6 pesos kada litro, mantang 10 pesos man sa gasolina na ipinapautob poon kan taon 2020. Sinintensyahan mga tugang kan Sandigan Bayan si dating Maguindanao Governor Dato Sajid Islam Ampatuan ninday masobra o mababa. Day mababa sa 120 taon o 128 taon sa karsel dahil sa patong-patong na kaso ng graft as in malversation. Ini matapos ang sentensyahan kan Sandigan Bayan First Division na guilty beyond reasonable doubt si Ampatuan dahil sa 4 counts ng graft as in 4 na counts ng malversation sa pag-aagi kan pamimiki ng dokumento. Tanganing maipaluwas na guminamit ng 79 million pesos na fundo para sa pagkaon pera sa padusang pagkakapreso siya habang buhay man na pagbabawalan na magkandidato sa anuman na pwesto sa gobyerno. Asin pagbayad ng 79 million pesos pera kay Ampatuan, guilty man sa kaparehong padusa si dating Maguindanao Provincial Budget Officer Dato Ali Abpi. Asin ang miyembro kan Bids and Awards Committee kan probinsya si Sajid Ampatuan, tugang ninda Andal Jr. asin saldi na embelto sa panggagadan sa 58 katao kay bahan ang 32 na media men asin 29 o sa 2029 na Maguindanao Massacre. Opisyal, mga tugang na ipinaglatag ang sa ginibong Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacanang kasahapon ang propestong lay na prioridad na ipautob ni kan Marcos administration sa official social media post kan Office of the President. Kaibahan sa tinukar sa LEDAC ang meeting apera sa legislation na isusulong kan administrasyon na iyong regulasyon para sa Common Legislative Agenda asin ang kaipuhan na pagbabago sa COVID-19 vaccination program. Nagkapera sa mga priority legislation na pigusulong kan Presidente, iyon Budget Modernization Bill, Government Financial Institution, Unified Initiatives to Distressed Enterprises, for Economic Recovery o Guide as in Unified System of Separation, Retirement as in Pension, ang mga economic bills na kaibuhan sa priority legislation kang palasyo, iyon E-Governance Act, National Land Use Act, Tax Package 3 o Valuation Reform Bill, Passage Income and Financial Intermediary Taxation Act as in Internet Transaction Act o E-Commerce Law. Ang LEDAC binilog sa pagikan Republic Act 7640 kan Disyembre 9, 1992 para magserbing consultative as an advisory body sa Presidente kang Nasyon bilang pamayo kang National Economic and Planning Agency para sa kaipuhan na abiso sa mga programa, mga patakaran kan gobyerno as in para sa kamautan kang national economy. Ikinaugma mga tugang ni Senate Committee on Public Services Chairman Senadora Grace Poe
ang pagpirma kaswapon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa SIM registration law. Sigon kay Senador po, pagalan ninda tanganing sa giraren may pasar ang lay na ini may kinaraman. May kamautan na labanan ng anuman na panluloko gamit ang cellphone. Siniguro ni po na may binugtak sindang sufisyenteng safeguards tanganing masiguro na maprotehiran ang diretsos kan sa tuyang mga kababayan bilang mga pribadong na manuwaan. Ano man na impormasyon na makakalap sa pagbabarehistro sa SIM day pwedeng ibulgar. Apera kung ini may kasaguan kan lay, korte o prosesong legal. Ang lambang mapatunayan na nakapabayaan asin pagsuhay papatawan magabat na padusa. Si po bilang chairman kan Senate Public Services ang nag-sponsor kang SIM Registration Act sa Senado. Pinapasiguro po ni House Ways and Means Committee Chair Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang pagsunod kan mga telecommunication companies sa data privacy law kasabay kan pagiging lay kang SIM registration. Sinabi ni Salceda na dahil sa bagong lay, ang mga telco companies na ang pinakadakulang may kapot kan identity information nin sarong individual. Kung magakaigwanin breach o mapaduman sa salang kamot ang mga informasyon, magakaigwanin sarong dakulang data catastrophe. Mientras na kaibahan sa mga pinapasiguro kang kongresista ang makusog na data privacy protection kan mga telco sa pagikan storage, updating asin pagpunas kan mga datos. Gusto man ni Salceda na magamit ang SIM card bilang official ID na magagamit sa pagrehistro sa mga bangko o financial institutions. Ipinag-oktaba mga tugang kan Muntinlupa Regional Trial Court o RTC ang pagnangog kasuhapon sa motion ni dating Senador Laila De Lima na magkapagpiyansa sa sayang drug case. Ini matapos na ma-expose si De Lima kay DILG Secretary Benhur Abalos na nagpositibo sa COVID-19. Ang dating senadora pigbisita kanakaging aldaw ni Abalos sa PNP Custodial Center matapos ining mahostage kan kapwa inmate. Dahilan kadigdi, nagbilta na sa nasi De Lima sa PNP General Hospital. Nagtiripon man sa luwas kang Muntinlupa RTC ang supporters ni De Lima para hagadon ang pagpapalibre sa dating senador. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:31 po, magbabalik ang mga bareta. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inman magduman ang pamilya mo, gigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Sa banding ng barkada, GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang ngunyan sa ibang nasyon, inako po ni Russian President Vladimir Putin ang nangyaring missile attack sa Kyiv asin sa nagkapit na lugar sa Ukraine. Ang nasabing missile attack iyon bilang kasimbagan sa ginibong pagpapasabog sa tulay na nagkukonektar sa Russia asin Crimea. Enot nang tinamaan ang panginot na pasilidad asin edifisyo sa nasabing missile attack incident. Magigarumduman na sinabi kan Defense Intelligence Agency kan Ukraine na haluin nang nagpaplano ang Russia kan mahiwasan na missile attack sa Inda. Ikinabigla po ni marahay ni United Nations Security o Secretary General Antonio Guterres ang ginibong missile attack o strike kan Russia sa Ukraine. Sigon sa nakapagtaram kainin na si Stephen Dujarric, nabako magkakanigo ang ginibo na inikang Russia dahil dakol na sibilyan ang nadamay. Mas kinuarin deng madadarang tama ang gyera dahil sulamenteng ang mga sibilyan ang nagbabayad kaini. Sigon sa kay Dujarric, nakahuron man ni Guterres sa paagi ng telepono si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Asin inaram ang nangyari sa mga missile attack na nagresulta sa pagkagadan ng 14 katao asin pagkarautin kadakol na edifisyo. Magigarumduman na inutang tinawanin doon ni Russian President Vladimir Putin na sarong pagbalos ang ginibo nindang missile attack matapos pasabugon aligado kang Ukraine ang tulay na nagkukonektar sa Crimea asin Russia.
Aramon ta mga tugang an panagos na informasyon tangani pong diretso ng mawara ang COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Maida Cruz, may dala po kan istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sunodin ang preventive measures para mamantinir na ligtas at healthy ang mga aki mantang nasa eskwelahan. Kaibaan sa mga posibleng sintomas kan COVID-19 ang kalintura, abo, pagkapagal, pagtakig, pagkawara ng pagdamit o pamarong asing kadipisilan sa pagangos. Sigon sa WHO, mantinero na nasa harong ang sendang mga aki. Kung may sintomas, asin makipagkoordinar sa sendong healthcare provider para maghagad nin abiso. Sarong pagirumdum kan WHO Philippines, DOH asingan Radio DCGB para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayroon. Aramon taon ang kabugtakan kan panahon, may kinaraman po bagskan bagyong si Maymay. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi, kaiba po si Ariel Samodio. Para po sa yung update sa kabugtakan sa itong panahon, na bilog man sa sarong bagyo ang low pressure area na nasa Laucan Philippine Area of Responsibility. Asin ini nga ni pinangaranan man na bagyong Maymay. Sa ngunyan, nasa kategorya man ini na tropical depression, asin hori man ining namata na alas 4 ngunyanin maaga sa distansyang 300 kilometers sirangan kang kasiguran Aurora. May taglay na kusog na doros ini, naroon na sa sentrong nag-abot sa 45 kilometers per hour, asin may pagbugsok kan doros nag-abot man sa 55 kilometers per hour. Presente man ining naghiro sa direksyon na patimog sulnupan sa rekas man na 10 kilometers per hour. Samantala, sa laog man ng masunod na 48 oras ang tropical depression na Maymay, ilalauman man na mabagal sa iyang paghiro as in generally mahiro man sa direksyon na patimog sulnupan. Posible man ini yung maglandfall sa may vicinity kang southern portion kang Aurora o sa northern portion kang Quezon sa aganin hapon o Banggi. Samantala, digdi man sa Kabikulan sa maghapon, ilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, may mga pulupulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sulnupan hanggang sa sulnupan ang Mairal na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Tinatayang agwat ng temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 nin aga, masulnop at yan alas 5:29 nin hapon. Alipod di sa DOST, Pag-asa, Ariel Samodio. Business News. Business News. Mga tugang, nagbabaan na reserbang dolyar kan Pilipinas o Gross International Reserves o GIT level kanakaging bulan base sa preliminary date kan Bangko Sentral ng Pilipinas o minabot sa 95 billion US dollars ang reserbang dolyar kang nasyon matapos ang bulan nin Septyembre. Mas hababa ini kumpara sa 97.4 billion dollars na narehistro kan minaging Agosto. Alagad, paliwanag kan BSP na medyo nagbaba kan dolyar resulta kan pagbayad kang national government sa foreign currency asin pagluya kan kantidad kan gold sa international market. Yan po mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta digdi po sa GB News Express. Sinurat po yan ni News Manager Mar de la Cruz. Sharing man mga tugang, sinda News Director Edwin Peralta, Angel Mustasa, asin katubang po dyan sa mga bareta. Sa lado lokal, si Francia May Boras, asin po ang report kan Mega Force Patrol. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Isabel, si Carlo to. May gusto kong aminin sa'yo. Di ko masabing harapan, kaya dito na lang. Naalala mo nung nag-McDo tayo? Ninamnam ko ang bawat sandali. Ako, nag-mushroom pepper steak. Ikaw, nag-chicken filet ala king. Sarap ng yakap ng sauce. Sarap kasama ka. Kung maging tayo, sagot ko McDo Saucy Loves mo. Meet you at McDo? Enjoy your McDo Saucy Loves via dine-in, McDelivery, or drive-thru. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, oras natin sa Pilipinas. Uy, 15 bago mag-abot ang alas 6. Alas 7, nin morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Uy, kumusta na? Aga na po. Morning hirit na. Mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, nin Martes. Ano na po? Kumusta na kita? Ayos lang kita. Mga tugang aramo tapandagdag na report hali po dyan sa lawas kay si Ans Galero. Mga baretang mainit sa morning hirit. Kumusta po kaya ang presyo kan mga produktong petrolyo dyan? Nag-increase po nin sobra 6 pesos, di ba? 6 pesos and 80 centavos. Salbatan ang pangyari sa maabatan. Mas halangkaw na ang presyo nin Maraykan diesel, kumpara mga tugang sa gasolina. Nabaliktad na, mas barato na po ang gasolina ngunyan kumpara mga tugang sa diesel. Ans, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Pinautob naman ang price hike sa mga presyo nin produktong petrolyo. Digdi sa nagkapirang mga gasolinahan sa sentro kan syudad asin man sa Albay District. Ang resulta kad paglibot kan DCGP News sa pagkumparata sa iba-ibang mga gasolinahan ang Shell Gasoline Station VP ang iguanin pinakahalangkaw na presyo kan gasolina ang unya na mga oras na inili sa syudad. Ang fuel save diesel nagpapatak na nin 77 pesos point 15 centavos. Ang V-Power diesel nasa 80.55 pesos. Ang fuel save gasoline hibaba ni VP 69.35 sana. Mantang ang V-Power Nitro kan Shell nagpapatak sa 70.34 pesos. Ang nagsunod digding may huruhalangkaw na presyo kan sa indang produktong petrolyo, iyo ining KZL Trading ini EVP sa may hampang kan SM Legazpi. Ang diesel linda nagpapatak na 78.66 pesos, ang kerosene nasa 79.94, ang regular nasa 71.95, mantang ang premium nasa 72.95. Ang nagsunod digdi na may pahibaba ng presyo, iyo ining sea oil, digdi sa may Velamor subdivision. Ang sendang diesel o kaya ang Extreme 95 diesel nagpatak nin 71.41. Ang Extreme U gasoline nasa 70.66, matang ang Exceed diesel nasa 78.54. Ang Eastern Gasoline Station kampang sa nakining sea oil nagpapatakman ang sendang diesel sa 78.54. Mantang ang gasoline o gasolina ninda nasa 70.81 pesos. Ang intensity nasa 71.56. Sa Albay District VP, medyo hibabaan mga presyo kan gasolina. Dahil sa kaan Caltex sin fuel hub sa Washington Drive, nagpapatak sa nasa 77.15 ang sa indang diesel. Mantangan ang leaded nasa 69.35 ang sinan platinum nasa 70.10 sa nasambitan ng mga gasolinahan. Mientras tanto, duwang gasolinahan man nagiraray ang pareho ang presyo, partikular na ining Petron asin Petrogas. Dahil sa indang Diesel Max 77.15, ang extra advance G Prime 91 gasoline nasa 69.35,
Mantang an XCS o kaya ining premium nasa 70.35. Haros sa magkaiba-iba VP ngunyan an presyo kan mga gasolina matapos na ipautob gani an 6.85 pesos per liter na increase sa diesel, 1.20 sa gasoline and 3.50 sa kerosene. Baka kasi iba na pa man kaya nag-increase, pero iyon na yan talaga. So far VP gapos na ining mga nalimutan ta nagpautob na ki-increase. Nag-adjust na kan mga pump. Yes po, VP. Okay. So, yun, VP, ang presenting sitwasyon as of 6:30, iyan na mga nakuhatang presyo kan na mga produktong petrolyo dito sa Centro Asin Albay District. So sa inaan may medyo maray-maray lamang na magkarga na dahil makulog ang payuta. Ang medyo maray-maray, VP, na presyo po na laladawan ta ining sa Albay District, ining Caltex, Fuel Hub, Petrogas, Asin Petron. Gabos na Caltex stations? Yes po, VP. Ayun. Okay, di lipat na. Okay, sige. Ito, VP, present situation kan na produktong petrolyo. Kaya Ban Siboy, Ans Galero, Thank you, and mga tugang, iyan po ang presyo sa kagariman sa naso. Nag-order kay kape sa coffee shop. Ngaya, madam, kape ngaya po, sabi kan lalaki. Manggura nung yapan sarong tasa. 250 na ngaya, sir. Tamal man ngaya kang kape mo, dating 180 man sana yan. Siyempre ngaya, sir, ta. Kaglang ka na ngayon mga produktong petrolyo, lalo na ngayang krudo. Sabi kang so, nag-order kay kape. Adi, okay lang nga miss, para magburo-barato, bawasan mo kikrudo. Di mo nga paghalo ang kikrudo ang kape nga, ngayon, naburo-barato ang presyo. Pwede. Joshua Bino, aramon tada po kung kumusta ang presyo. Siguro di magkipagkakaiba masyado, ano, magkataning man sana ini, mga tugang ang presyohan kan mga produktong petrolyo pagkatapos na mag-increase ngunyan aldaw. Joshua, come in. Good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraan tamay. Talagang kinjoy naman yun yan ang petroleum product. Lalong-lalo na ang crudo o ining diesel. Punong tabiti ulit di sa sea oil sa barangay Binitayan. Ang exceed diesel 80.85. 80 na? 80.85 pangyari sa mara. Ang sa indang extreme unleaded o ining so unleaded indang gasolina 72.65. Ang extreme 95 o ining so premium 73.65. Lipat naman kita VP sa Shell dyan sa Barangay San Roque. Ang sa indang Shell V-Power Diesel o so medyo talaga mahal-mahal ini 83.74. Ang sendang fuel save diesel 80.34 pangyari. Ang V-Power gasoline o so premium 73.15 and ang fuel save 72.15. Ang sendang kerosene 78.60. Okay, so lipat naman kita rin VP sa Petron sa may hampang iyang kana LCC Daraga. Ang sa indang diesel max o inutong mo ning turbo diesel so medyo makantidad din 82.85. Ang sa indang diesel max 80.85. Yes. And ang sa indang XCS o so premium 73.65. And so extra advance 72.65. Duman kita VP sa Caltex sa Barangay Ilawod, ang sendang diesel 77.15. Ang premium gas 70.10. And ang unleaded 69.35. And ang kerosene 79.49. Pangyari. Magam ka pa bagakaan? Medyo hubag sa bulsa. Sa bagay, di makapugol ka yan. Kung di ka gusto mo nang magagawin. Salita. Okay. Yes, so yan man VP, ang mga presyuhan ka na produktong petrolyo dito sa Panuan kan Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua. Sa report, hali po dyan mga tugang sa Daraga Albay. O yan po.
ang mga presyo ngunyan, kan mga produktong petrolyo, diyan po mga tugang sa tuya, tabi na palibot sa kabaga. O di, kung arog tabi ka na, yun dahil magitang maginibo ka yan. Pero, ang gobyerno talaga, may magiginibo. Ilingaw itong rekomendasyon ni siya nga sa congressman na pigbasa ka sa Bagong Bareta, may magiginibo kung gusto kan gobyerno, kan administrasyon. Tang problema nga ni bako sa naman sa Pilipinas, worldwide ini. So OPEC nagbawas kit 2 million na bariles ang produksyon kada aldaw. Di ba? Kung may gustong gibuho ng gobyerno para isalbar yan, may manggigibo. Kaya lang, habo nindang isakripisyo ang mga buwis na pwede tabi na maglaog mga tugang sa sa gobyerno. Ang saro ko sa alternatibo, digdi, yung paggamit ki bisikleta, kundi, mabisikleta ka sa lugar ta, Junior. Malag ko sa opisina, dadaploson ang kilikili mo budang hita mo. Tas observation mi duman sa Amsterdam ka nagdumang kami, kadakol kang bisikleta diyon, tabako mainit, malipot ang panahon. Kaya magbaraboro bisikleta ka, dahil ka masyadong dadaploson, malawag ka sa opisina o maeskwela ka. Pero sa tuya, apera kan grabing init kang palibot, tag nagbisikleta ka, bubugahan ka pa kan tambot so kan mga bihikulo ta na maitumunonon, dahil ka kang kalinturahon, iyon magadansi mo. Ay, nako. Magbakal na sa nang, ulinga aning, tama yung suggestion ni Dr. Cedric Daep, magbakal na sa nangaya akong scooter na di kuryente. So, tindog sana pagsakay, climate change mitigation pa. Iyo baga, climate change mitigation, Junior, tama sabi ni Dr. Cedric Daep. Duman sa room, nakailing kami kanyon, yun na, si scooter baga nakatindog. Nangalas kami na ibipiglinta. Pag nagpigagamit niya, minagilid siya sa tinampo, bibayaan niya sa kuhan. Lilak niya sa scooter niya, bibayaan niya. Tutod mailing mo, ikaw na naman kinagamit, puro pindot-pindot sana. Gagamito na, iba na naman na magamit na kuhan. Ang nga po ninda, grab scooter. Sa to, digdi, dampa sa doon ko ibugtak mo niya sa tinampo. Bisikleta nga ni pipa san di dara di ba ay igwa tama ining pigasabi ni Sir Cedric, igwa ki scooter talaga na experience yan niya ko yun, dako to magsakay kaan, dako to magamit ka ni ani ba mga makaskasununon duman sa Roma, mga makaskaso nag-scooter nasa side gilid kan tinampo o sa to digdi. Paano? Or scooter ka daw dyan. Ibayai daw. Kung bako mga tugang nako amon sa Problemang dakula. Grab scooter. Magayunon baga. Di, charging station. May mga, duman nga na sa Amsterdam, kadakol kan charging station. Sa mga highway, gilid kan gilid kan salog, gilid kan tinampo. Dakol ng auto naman na electric. Digdi, bugta ka daw kay charging station yan sa palibot. Nagmangno ka man kan, susaksakan, sinaksakan iyang kung ano-ano kan mga barbecue stick kan mga sarawayon ta digdi. Naramdaman mo dyan utong sa mga telepono kang inot na mga digital, mga public phone, hulugan mong piso. Anong giniribo ta? Lilaogan ki baybay. Lilaogan ki plastic. Mala, nagasinsit. Wala baga. Na naging sulit na lamang. Arog kita kaiyan tabi. Na-appreciate ta sa ibang nasyon. Paano ka? Pinapahalagahan ninda. Kita digdi mga tugang, dakol man ang nagpapahalaga. Kaya lang may sarawayon pa.
Kaya po sa Pizza 19 na hapon, pag-irestoryan mi sila Dr. Cedric Daep, ining mga climate change mitigation effort, magayunon ini, magdangog kamo, tabi, sa ika-64th anniversary kang DCGB. Live kami dyan sa Ayala Malls, Legazpi. Pag-irestoryahan men mga best practices as in mitigation. Pero pag-abot sa mga barangay, nasasabutan ta daw ini, Junior. Hindi pag-abot dyan sa mga orba, I mean, sa mga harayo na mga lugar. Pag-abot dyan po sa mga sa mga grassroots. Nasasabutan ta daw ang climate change. Iyan pa no beto kung nata may forum kita para mga tugang ipasabot kimaray. Ano ining climate change na ini? Diba sa tuya, baga pag sinabing climate change, i-attribute sa mga baha, may bagyo nga ya, paano nga may climate change? Makusugon, matugal naman nga mayon, paano nga may climate change? Pero ano talaga yan? Diba? Nasasabutan ta daw kimarayan. Or we are aware, mga tugang of the so-called climate change. Pero ang pigigibuta, iyan, anda ko lang hapon. Diba? Good morning, Henry. Barato ang gasolina sa and diesel sa Biga Padang. Ay, humananggad po. Pwede dyan. Tama ka. Magbakal nga ka mo kalesa sa Lapu-Lapu. May nagpapasaway na naman, digdi na naman. Dahil naman yan sa Lapu-Lapu, uto na baga sa kuwan, uto na sa may samo na ka-star. May nagpapasaway na naman. Okay, Henry. Sa Amsterdam, igwa katabing nahiling na sidewalk na may hagdan, pataas, buda, paibaba, sa Legazpi, igwa. Igwa po, igwa man. Igwa man po naman ki mga stairs, na mga 3 steps, 2 steps. Igwa man po. Kung kita baga sa Legazpi, gari, paano kaya? Kampanahon pa yung giniribo na. Diba? Kampanahon pa giniribo yan na, mga sa zoning na yan, sa mga, kaya ngunyan, mailing muna sana. Pero ikaw naman kita atisig di kikuan ki mga, pang PWD baga? PWD, friendly, sa mga again kan mga wheelchair. Ikaw naman kita kayo. Okay, sige po, mga tugang. O bueno, mapaaram na kita. Diyan naman na 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Mga tugang, bakit daw makauron ta si Governor Noel Rosal? Ano man lamang ang saya naging performance June sa laog ng 10 sangkatos na aldaw? Ano man ang mga signifikanting nagibo kan Rosal administration, mga tugang sa Albay, sa laog po din sangkatos na aldaw? Yan ang hingo niya taon na makauron mga tugang ang sa tuya tabing gobernador. Ta siyempre, binurotuhan iyang kanhalos pera, dakulon mga tugang na mga albayanos. Tiniwalaan kan mga albayanos kanuminaging eleksyon. Anon expectation? Expected kan mga albayanos na may performance na i-deliver tabi ang satuyang gobernador. May trabahong i-deliver para sa mga albayano ang satuyang gobernador. Ano po yan? Yan ang pong 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye! GB us all. God bless us all.